بدار. Warte mal. Kurz mal auf die Karten schauen. Einer links, einer rechts. Target down! Der hat so viere geht irgendwo auf Land. Go, go, go! Roger that! Engaging Tango! Reloading! In position! Tango neutralized! Contact Tango! Tango! Threat neutralized! Reloading! Und Feind am Boden. Tango! Da springt auch noch rum. Aber ausgesprungen. Tango neutralized. Hostile down. Contact! Tango! Hostile eliminated. Oh, Ladies, Kopf einziehen. So, da geht's bei jetzt. Hustle. Copy that. Hier die Stellung. In position. Ja, Leute, da muss ganz mitdenken. Keep them pinned down! Wer quatscht da? Da drüben Seiten. Aha. Das ist mein Kumpel. Bist du ein guter Sniper? Pressing fire! Hoppala. Den verkehrten getroffen. Und? Tut dir die Pfoten weh? Aber schießen kann er noch. Hey Mann! So, zeig dich! Zeig das! Der schmeißt die Knarre fort. Hey, Kumpel, ich sag dir eins. Da mein ich, haben wir die Sache unter Kontrolle. Bis jetzt. Double time. Hooah! In position. Sagt die Karte was? Nicht, oder? Bumm, einen da. Da drinnen war nicht schön. Im Casino. Ja, das Calypso Casino. Das ist bestimmt schön. Back on me. Copy. Und da kommen wir jetzt, wo gehen wir da rein? Moment. On your six. Ich glaub, wir müssen zum Punkt. Hat er gemeint. Und der Mächter dort die Mauer. Ja gut, guter Plan. Demo up! You got it. Warum nicht, oder? Zur Abwechslung. Er sprengt, ich geh in Deckung. Sonst fliegt mir das Casino um die Ohren. Fire in the hole! Und fire in the hole! Bumm, festhalten, wir checken ein. Du, sag mal, wie schaut's denn aus mit einem Checkpoint? Stack up. Ja, Mann, ich hätt einen verdient, oder? Lauter Plagerei da draußen. Mag change. In position. Pass auf, der Motor schaut durch. Da keine Sau. Sehr gut. Open and clear. Sir. Clear. Pass auf, wir müssen da hin. Get over here. Roger that. Hold position. Holding, Logan. Also rot hast du, oder? Wahrscheinlich. Eindeutig überzeugt. Und was haben wir denn da? Medizin, Family, bissel Sport, gell? Aber keine Schmuddelheftchen. Die findest du draußen vor der Haustür. Aber Buam, da is finster, gell? Vielleicht sollten wir Return fire only. Return fire umschalten. Auf Schalldämpfer. Hab ich einen. Sound suppressors on. Schraub den drauf. Affirmative. Dann halt ich so auf. Pass auf. Der pennt do, gell? Oha. So, geh, Bruder. Prepare for entry. Stacking. Die Herrschaften, macht euch bereit. In position. Open and clear. Copy. Pardon me. Clear. Ja, ich sag mal, da drin musst du gut aufpassen. Weil da können die Saubomben überall sein. Da spricht er, aha. Der Typ mit der Uzi 9 Millimeter. Und Mann, möchtest ans Telefon gehen? Bei der Buam. Stack up. Es geht da her. Und der Chef kommt von der anderen Seite. In position. So, dann sitzt jetzt einer da dazwischen. Einer da hinten. Den schnappen wir ein. Bei der Buam. Flash and clear. Blendgranaten, und ab geht's. Clear. Understood. Tango spotted. What was that? Scheiße. Hostile down. Flashbang! Ich glaub, das soll ich mir merken, dass ich erst danach reingeh. Nicht davor. Ja, wie schaut da aus, schön. Die renovieren da. I can't see them. Ja, der Wüterich. Der wütet nimmer. Good shot. Jetzt möcht er, wart einmal. Lutito. On me. Confirmed. You are weapons free. Weapons free. Following. Pass auf, er ist fertig. Fertig mit der Welt. Und was läuft denn da? Was ist das? Der MC Delta 4350. Das Neueste auf dem Markt. Prepare for entry. Stacking. In position. Rechts frei, geradeaus frei. Und mein Speicherpunkt, Respekt. Also ein Speicherpunkt ist die über die Mitte. Und die Chefin. Logan, I have an idea. You can use the casino security system and camera network to find Smythe. Good idea. We need to locate a terminal so I can hack the camera feeds. Roger that. Contact me when you find the terminal. Good hunting. Ja gut, sie fliegt da draußen spazieren, gell? Und schafft fleißig an. Auf jeden Fall, da hinten nochmal in den Gang. Was ist dann da? Da geht dann, oh Scheiße. Direkt ins Casino. Stack up. Stacking up. Mona, geht do her. Die loi ich mi durch. Do hab ich doch noch drei Magazine, oder? Ungefähr. Ich schau mal do hinten. Weil do komm ich dann do vorn raus. Ich glaub, do hab ich en guten Überblick übers Casino. Er pennt do und sie quatschen. Jetzt, wenn ich die do umlummelt, ha? Schaff ich die? We got trouble! Frag and clear! Frag and clear! Grenades low! You're with me! Would it help if I ran into your bullets? Engaging Tango! Take cover! Mona, wie schaut's denn aus? I need help! Wer braucht Hilfe? Liegt do, ne? Okay, okay, liegt mir. Go, go! Copy. Mag change. In position. Oh, ladies, dramatic. Wie schaut's denn aus, Sektoren? Zumindest nicht auf der Karte. Einer ballert da hinten rum. Ja, pass auf. Jetzt mal ein bissel Überblick gewinnen, damit du auskennst. Oh Scheiße, da blinkt alles mit dem Flipperkasten. Und da vorne seh ich einen. Der muss da hinten sein. Der Treasure Hunter. Lost contact. Aha, ich seh ihn schon. Yeah, it was. Shit. Grenade! Blind them! Blind them! Hey Johnny, jammer nix, die Vierer da. Der tarnt sich mit dem Rauch. Time to die! Ja gut, das bringt auch nix. Wenn der Rauch da ist, dann sieht nix mehr. Und der befindet sich immer noch da hinten. Aber nimmer lang. Melde Tango down. Hat sich verabschiedet. I think you can move. Ich hätte die Frage. Wer nur sie wundert. Go, go. Roger that. Bumm, Domi. In position. Und wer wird denn ab? Got the blighter. Ja, zumindest nimmer. Ja, kann ich dem einen Bumm bis zu viere schicken? Ist das ein guter Platz? Aber dann könnten von rechts überrumpelt werden. So, den brauch ich, bissel Munition, gell? Was habt denn das da? Gib mir die her. Die ist zumindest voll. Ja, seht das? Von rechts könnten die Gegner kommen. Go. Will do. Und go! Ab ins Vergnügen! In position. Moment, ich seh ihn schon. Da vorn tanzt er. Contact. Scheiße, am Oasch vorbei. You're with me. They're flanking us! Reloading! Motherfuckers! Flashbang! Oida, hot em gesiehn. Mei Leben gerettet. Reloading! Jawohl, do fliegen die Fetzen. Also, wenn mer fertig sin, dann können mer das Casino nei bauen. Reloading! Hol mich halt naus, mach dir Probleme. Reloading! Und Problem gelöst. Pass auf, was hammer dann do? Und die Lage beruhigt. So, wir müssen mehr do umigeh. Laut Karten. So, das bedeutet, Double time. Meine Bombe um. Roger. They got me pinned. In position. Und wir schießen. Da gab es einen Grund zum Ballern. Ja, da hinten, gell? Und Mann, macht er das nochmal? Heit zumindest nimmer. Oh, Scheiße. Willst deppert, gell? Von diesem Gepfeife do. Wie schaut do aus? Kannt ich do hinschicken? Hustle. Copy that. Komm, Tommy. In position. Oh, hier, du, ha? Stell dich e bissel gar auffällig, du. Go, go, go. Will do. In position. Wie schaut do hinten aus? Der ganzen Sach do rein, gell? Mittendrin kommen von hinten. Die Sauburben. Und da hinten? Keine Sau. Tun mer rechts ei. Und da steht der Hauptpreis schön, wenn du mich gewinnst im Casino. Wer ist das da? Ach so. Go, go. Acknowledged. Engaging Tango. Ja, Tango. Links ist vorne. Hostile pacified. Bagged and tagged. Score another kill. Anyone keeping score? One down. Komm schon, Auto. Reloading. Beide fit. Ich seh grad einen. Wo ist der zweite? Ja, mein zweiter Mann. Das ist er. Motherfuckers! Flash! Ja, hier, du, ah. Ich glaub, der beschwert sich. Der gefällt ihm der Service nicht. behind cover! Ladies and Gentlemen, oaner is gfulln. Aber der do drin. Ocean Fever. I can't see them! Was seht en Nick? Ja, Nick. Aber ich weiß, wo er sitzt. Regroup. Regrouping. Regrouping. Bei Fuß, Freunde.